Então, vamos então para o segundo momento. Więc idziemy w ten drugi moment. Eu espero de não ter cansado vocês. Ja mam nadzieję, że was nie zmęczyłem. A Ola e Marcos, que está gravando, me falaram, no, padre. Ola i Markus, który nagrywa, oni mówili mi, nie ojcze. No, dormiram todos, fique tranquilo. Nie, wszyscy spali, bądź spokojny. Então, continua dormindo. Więc możesz dalej spać. Vamos continuar mesmo o trecho do discípulo de Emaús. Więc będziemy dalej kontynuować ten tekst uczniów z Emaus. Sabe, a dizer a verdade, Wiecie, mówiąc prawdę, agora falava com a Ola, teraz rozmawiałem z Olą, bem, entre aspas, Ola é ela, não, desculpa, no primeiro encontro não aprofundei, ela é Ola, é Marcos e aquilo que está atrás. Teraz wybaczcie, na pierwszym konferencji nie przedstawiłam ich, to jest Ola i Markus tam Ma Marcos jest z é tyłu za melhor que kamerą. você não vê, porque é tão feio que então não... Ale Markusa lepiej, żebyście nie widzieli, bo jest... Ele está dedicando o tempo para poder gravar On para poświęca todos czas, nós. żeby móc nagrywać dla nas wszystkich. Então agradecemos Marcos e Ola mesmo, Więc né? dziękuję Markusowi i Oli. E todos vocês que com paciência estão nos escutando. I wam wszystkim, którzy z cierpliwością nas słuchacie. Então, estava dizendo que eu, para falar com vocês, Więc ja mówiłem, że ja, aby móc mówić z wami, tinha preparado dois trechos. ja przygotowałam 2 fragmenty. Este do discípulo de Emaús Ten o uczniach z Emaus e poi os Atos dos Apóstolos, capítulo 4, i potem z Dziejów Apostolskich z rozdziału 4. para ver os frutos da vida comunitária, da Aby móc unidade. zobaczyć te owoce życia wspólnotowego, jedności. Era uma coisa só, colocavam tudo em comum, este era os milagres. Wszystko mieli wspólne, cuda. Porque para Lucas o milagre Dla Łukasza cud e esta novidade da nossa, da descoberta da vida em Jesus. to jest ta nowość, to odkrycie życia w Jezusie. Praticamente o verdadeiro milagre qual é? Praktycznie ten prawdziwy cud, jaki jest, É que nós somos unidos. to, że my jesteśmy zjednoczeni, Dividimos os bens. że my dzielimy się dobrami. Estamos unidos na oração. My jesteśmy zjednoczeni w modlitwie. Trabalhamos junto para uma nova My evangelização. pracujemy razem dla nowej ewangelizacji. Este é o milagre. I to jest cud. Sim, depois Jesus pode fazer milagres e curas físicas, I né? potem Jezus może czynić cuda i uzdrowienia fizyczne. Sim, ele pode clarissimamente. On może, Não? jasne. Jesus diz, impõe as mãos e serão curados os Jezus mówi, doentes. nakładajcie ręce i chorzy będą uzdrowieni. Eu sou testemunho que a curas acontece mesmo, né? Jestem świadkiem tego, że uzdrowienia rzeczywiście się dzieją. Mas o que dizer? Eu posso ser curado fisicamente por Jesus, Ale co można powiedzieć? Ja mogę być uzdrowiony fizycznie przez Jezusa, mas depois vou morrer novamente. ale potem na nowo umrę. Somente Jesus ressuscitou com o corpo transfigurado. Tylko Jezus zmartwychwstał z tym przemienionym ciałem. Aquilo que nós viveremos quando será o momento que Jesus, o Pai e o Espírito Santo decidem. To, co my przeżyjemy, kiedy będzie ten moment, o którym Jezus, Ojciec i Duch Święty zdecydują. No, tudo bem, paciência. Ale Vamos, dobrze. significa que o Espírito Santo quer somente que eu pare aqui neste trecho do Emaús. To znaczy, że Duch Święty chce, abym zatrzymał się tylko na tym tekście uczniów z Emaus. E vamos ver agora I zobaczymy o teraz, que significa, co oznacza, qual é aquilo que acontece, na verdade, co się dzieje tak naprawdę, quando nós somos fragmentados, desunidos, kiedy my jesteśmy oddzieleni, nie jesteśmy w jedności. quando cada pensa de ir por própria conta Kiedy każdy myśli, by iść na swoją rękę e começa a criticar aquela pastoral, i zaczyna krytykować dane duszpasterstwo, critica aquele bispo, krytykować biskupa, aquele padre, danego kapłana, aquela comunidade, jakąś wspólnotę, aquele movimento. jakiś ruch. O que fala Lucas? Co
co mówi Łukasz. Ma e olha che Lucas non è, repito come falei no começo, Zobacz, Łukasz to nie jest, tak powtarzam, jak powiedziałam na początku, da primeira palestra, na pierwszej non konferencji. è che ele fala assim pensando che poderia acontecer, On nie mówi tak, że to mogłoby się wydarzyć, mas ele vive ale on żyje. estes problemas, On żyje tymi problemami, estas dificuldades tymi trudnościami nas comunidades deles. w swoich wspólnotach. São João, Święty em Jan Apocalipse, w Apokalipsie, fala da dificuldade das 7 igrejas dele. on mówi o trudnościach 7 kościołów. Marcos das dificuldades da comunidade deles. Marek mówi o trudnościach swojej wspólnoty, swoich wspólnot. Mateus Mateusz fala da dificuldade que os hebreus vivem se tornando cristãos. mówi o trudnościach, które przeżywają Hebrajczycy, stając się chrześcijanami. Que os evangelistas olham a vida de Jesus, Ewangeliści patrzą na życie Jezusa, experimenta a potência do Espírito Santo neles doświadczają w sobie potencjału Ducha Świętego e continuamente se convertem, i nieustannie nawracają się, como São Pedro se converte com Paulo, jak święty Piotr nawraca się z Pawłem. e se vai para frente, I tak idzie się do przodu, não para criar sempre mais unidade. aby móc stwarzać coraz bardziej Então, jedność. vamos ver agora Więc teraz zobaczymy, quais são as atitudes, jakie są postawy, os pensamentos myśli desses dois discípulos dividido entre eles. tych dwóch uczniów podzielonych między sobą. Então, a primeira coisa vimos, né? Więc pierwszą rzecz widzieliśmy, Discutiam entre eles. dyskutowali między sobą. No versículo 14. W wersecie 14. Depois, Potem, como conversavam e gdy discutiam, tak rozmawiali i dyskutowali, vocês sabem que quando se usa por duas vezes na Bíblia uma coisa, wiecie, że kiedy w Biblii 2 razy używa się jeszcze tę samą rzecz, to oznacza, significa que o autor que escreve quer colocar em evidência uma atitude mesmo. że autor, który to zapisuje, chce uwidocznić tą postawę. Enfim, não se entendia mesmo. Więc rzeczywiście oni nie Não. rozumieli się. E o próprio Jesus se aproximou I sam Jezus przybliżył się e começou a caminhar com eles. i on zaczął szedł z nimi. Ma olha o que diz a palavra de Deus. Ale zobaczcie, co mówi Słowo Boże. No, os olhos Oczy, deles ich oczy eram vendados. były przyćmione. Não entenderam que Jesus estava com eles. Oni nie rozumieli, że Jezus był z nimi. Eram incapazes de reconhecê-lo. I oni nie mogli Go rozpoznać. Eram tristes. Byli smutni. Não? Então, aquilo que são as capacidades sensitivas Więc to, co jest tą zdolnością taką dos zmysłową, sentidos ze zmysłów da pessoa humana, osoby ludzkiej, eles não entendem. oni tego nie Porque rozumieją, não se dão conta, não escutam Jesus, ponieważ nie dają rady, nie są w stanie usłyszeć não têm a Jezusa, capacidade de ver. nie mają tej zdolności, żeby zobaczyć. E se você se lembra, Jeśli Ty pamiętasz, particular muito interessante, jeden szczegół bardzo ciekawy, depois que Jesus fez a experiência da transfiguração lá com João, Pedro e Jacó, po tym jak Jezus miał to doświadczenie przemienienia z Piotrem, Jakubem i Janem, eles veem o amor da Trindade, oni widzą miłość Trójcy, porque escutam a palavra do Pai, ponieważ słucha słowa Ojca. a nuvem, símbolo do Espírito Santo, desce, Ten obłok, symbol Ducha Świętego Jesus é wstępuje, transfigurado. Jezus jest przemieniony. Então, depois desta experiência dirompente, forte, Po tym doświadczeniu silnym eles descem da montanha oni schodzą z góry, e encontram os apóstolos, os discípulos, spotykają apostołów, encontram pai spotykają com Ojca filho sordo-mudo, z synem głuchym, głuchoniemym, endemoniado. opętanym. E o pai diz a Jesus: I ten ojciec mówi do Jezusa: os teus discípulos não darão conta de salvar meu filho. Twoi uczniowie nie byli w stanie ocalić mojego syna. Lá o pai fala,
Tam Ojciec mówi, Jesus se transfigura, Jezus się przemienia, o Espírito Santo desce. Duch Święty stępuje. Aqui nós nos I encontramos tutaj my embaixo spotykamy da się montanha, pod górą. pai que não entende o filho, Ojciec, który nie rozumie syna. o filho que é sordo-mudo, endemoniado. Syn, który jest głuchoniemy, jest opętany. E os discípulos que não fizeram nada, I uczniowie, którzy nie zrobili nic. embora rezaram. Tylko modlili się. Não? O Za que modlitwą. significa isso? Co to oznacza? Infelizmente, Niestety, é o período a se falar do crítico. to jest ten okres krytyczny. Cioè, os dois discípulos são surdos, Tych dwóch uczniów jest głuchych, são cegos, są niewidomi. têm raiva entre eles. Oni gniewają się między sobą. E a palavra de I Deus, Słowo Boże, no outro trecho que antes falei, w innym tekście, o którym wcześniej powiedziałem, dizia assim: mówiło tak. Jesus perguntou ao demônio: Jezus zapytał demona, quem me dá o nome de você? jak masz na imię? Powiedz mi swoje imię. E o demônio falou: I demon powiedział, nós somos legião. jesteśmy legionem. Uma legião, você sabe que é feita de 10.000 a 12.000 soldados. Legion jest stworzony z 10 tysięcy do 12 tysięcy żołnierzy. O que quer dizer? I co to chce powiedzieć? Não a palavra de Co Deus. Słowo Boże chce Que, powiedzieć? que aquilo que falou, por exemplo, To, co powiedział na przykład o cardinal Spilak, kardynał Spilik, que já morreu, on już zmarł. ele falava assim. On mówił tak. Olha que interessante. Zobaczcie, jakie to Ele ciekawe. dizia: On mówił, quando o demônio kiedy demon vê widzi, que grupo że jakaś grupa se une jednoczy się, per viver o amor trinitário, aby żyć tą miłością Trójcy. legiões de demônios Legiony demonów, saem do inferno one wychodzą z piekła, para colocar a divisão entre eles. aby umieścić podział między nimi. Cardinal Spilak dizia esta expressão. Kardynał Spilik, on miał takie wyrażenie, É mówił, terrível, to jest straszne, porque a experiência que os discípulos de Emaús fazem ponieważ to doświadczenie, które uczniowie z Emaus é a mają, mesma que hoje nós vivemos na igreja. to jest to samo, które my dzisiaj żyjemy w Kościele, w którym Quanto de żyjemy. vocês, nova evangelização, Ilu z Was z nowej ewangelizacji, comunidades, wspólnot, movimentos, ruchów, não são aceitos nie jesteście akceptowani nas dioceses? w diecezjach? Quando o demônio percebe que determinadas pessoas Kiedy demon zauważa, że jakieś określone osoby querem viver o amor trinitário, chcą żyć miłością Trójcy, sai do inferno legiões de z demônios piekła wychodzą legiony demonów, para destruir aby je niszczyć, esta comunidade. aby móc niszczyć tą wspólnotę. E entre nós I między nami nos tornamos surdos, my stajemy się głusi, mudos, niemi endemoniados. i opętani. Por que surdos? Dlaczego Porque eu głusi? posso falar outras 4 horas com vocês, Ponieważ 5 horas com ja mogę vocês, mówić kolejne 4-5 godzin do Was. mas se nós não nos abrimos ao Espírito Ale Santo, jeśli my nie otwieramy się na Ducha Świętego, são surdos. jesteśmy głusi. Não, in italiano se dice, Po włosku się mówi, a tua palavra, la parola entra qui e sai da qui, że słowo wchodzi tutaj z jednej strony i wychodzi z drugiej. non rimane qui dentro. I nie trwa tutaj w środku. Está entendendo? Rozumiecie? Somos surdos, Jesteśmy głusi, então não entendemos o que Jesus fala para nós neste trecho, więc nie rozumiemy, co Jezus mówi do nas w tym tekście. porém, porque continuamos a discutir entre nós, Ponieważ kontynuujemy dyskusję między nami não, e nos tornamos mudos, i stajemy się niemi. porque segundo a palavra de Deus, Ponieważ według Słowa quem Bożego, não fala em Jesus Cristo, kto nie mówi w Jezusie no Chrystusie, Pai eterno, Ojcu Odwiecznym, é mudo, jest niemy. como o demônio que é mudo. Jak demon, który jest E niemy. diz somente falsidades, I mówi tylko fałszywości, mentiras. kłamstwa. Então devemos ter muito cuidado, Więc powinniśmy bardzo né? uważać. Porque o que acontece? Ponieważ co Se się dzieje? nós somos isso, Jeśli my jesteśmy tacy, acontece que discutimos entre nós, dzieje się to, że my dyskutujemy między sobą, conversamos sem nos entender, rozmawiamy bez zrozumienia siebie. vem Jesus no meio de nós, Przychodzi Jezus pośród nas, somos cegos de velo, ale jesteśmy ślepi i Go nie widzimy. somos vendados com os olhos,
Mamy przyćmione oczy. Somos tristes. Jesteśmy smutni. E a palavra de Deus continua. I Słowo Boże dalej mówi. Agora encontro só um momentinho, não? Teraz tylko to odnajdę, chwileczkę. E ele diz, a palavra de Deus diz. I Słowo Boże mówi. Olha o versículo 32. Zobaczcie na werset 32. Eles disseram entre eles. I oni mówili do siebie. Non ardia o nosso coração quando ele falava? Czy serce nie rozpałało się w nas, gdy on mówił? Significa que era um coração frio, To znaczy, że to było serce sem zimne, alegria. bez radości. Quantos cristãos, Ilu chrześcijan, jovens ou adultos, nós vimos que são tristes, com o coração morto. młodych czy dorosłych, widzimy, że są smutni, z sercem martwym. Isso mesmo. E Antem, vai um pouquinho mais para em cima. I troszkę wyżej, Olha o versículo 25. spójrzcie na werset 25. Então Jesus disse para os dois discípulos, Więc wtedy Jezus powiedział do Tak. uczniów, tristes, więc discutem, smutni, com o coração duro, serce twarde, não surdos, głusi, cegos. ślepi. Olha o que diz Jesus. I zobaczcie, co mówi Homens Jezus. sem inteligência. Nierozumni. Está entendendo? Rozumiecie? Cioè, eu posso estar com vocês horas e horas falando de Jesus, Ja mogę być z wami przez godziny, mówić o Jezusie. mas se nós não vivemos o amor trinitário, Ale jeśli my nie będziemy żyć tą miłością Trójcy, nos amando na diversidade, kochając się w różnorodności, fazendo unidade na diversidade, tworząc tą jedność Somos- w różnorodności, somos pessoas sem inteligência. my jesteśmy osobami Não nierozumnymi. entendemos nada. Nie rozumiemy nic. Iremos somente criticar, I będziemy tylko krytykować, julgar a igreja. osądzać E Kościół. come fizeram a teologia da libertação 30 anos Jak atrás, zrobiła teologia wyzwolenia 30 lat temu. muitos padres Wielu kapłanów pegaram a metralhadora, pegaram a metralhadora, o fuzil, wzięli karabin maszynowy. o fuzil, Wzięli karabin e maszynowy começaram a matar monte de povo. i zaczęli zabijać wiele osób. Tiraram a túnica Oni e zdjęli se tornaram rebeldes, albo i stali się zbuntowani. marxistas, Marksiści. porque sem inteligência. Ponieważ bez E inteligencji, depois Jesus diz, ponieważ byli nierozumni. Potem Jezus mówi, lentos. leniwi, powoli. Nossa Senhora, quanto é difícil. Matko Boża, jak to jest trudne. Você não pode imaginar. Ty nie możesz sobie wyobrazić. Em várias dioceses da W Polônia, wielu diecezjach w Polsce, como também no Brasil, jak także w Brazylii, nós organizamos aquilo que já falei para você, chamado Talita Comissão, my organizujemy to, o czym już wam mówiłem, misję Talita Cum. seguindo aquilo que o Papa fala, Papa Francisco. Podążając, idąc za tym, o czym mówił papież Franciszek. Sai da igreja e vai nas praças, Wyjdźcie z kościołów i idźcie na plac, nas ruas, na ulicę, onde tem os fracos, gdzie są słabi, os ateus, gdzie są os ateiści, drogados, gdzie są as narkomani, prostitutas. gdzie są prostytutki. Em várias dioceses aqui na I Polônia, w wielu diecezjach tutaj w no Polsce, Brasil, w Brazylii em outros países onde nós somos, i w innych krajach, w których jesteśmy. que dificuldade. Jaka to jest trudność. Poder unir pastorais, Móc zjednoczyć duszpasterstwa, movimentos, ruchy, charismas, charyzmaty, porque cada ponieważ pensa de ser o melhor każdy myśli o tym, e by quer być fazer aquilo najlepszym que quer. i robić to, co chce. Não se une para poder mostrar no mundo a igreja cheia de carismas. Nie jednoczy się, by móc pokazać światu Kościół pełen charyzmatów. Então o que acontece? Więc co się dzieje? Que entre nós Że między nos nami tornamos tristes, my stajemy się smutni, discutimos entre nós, dyskutujemy między somos sobą, cegos, jesteśmy ślepi, surdos, głusi, sem inteligências, nierozumni, lento em compreender as coisas. leniwi, powolni w rozumieniu rzeczy. Amém? Amém? Amen. Grava estas coisas. Zapamiętajcie te rzeczy. Eu, por 6 anos, Ja przez 6 não, lat, na verdade, por 3 anos, nie tak naprawdę przez fui 3 lata, assistente arquidiocesano da Renovação Carismática de São Paulo. ja byłem asystentem
odnowy charyzmatycznej w São Paulo. E por 5 I anos przez 5 lat foi assistente nacional da renovação carismática de todo o Brasil. byłem asystentem w całym kraju odnowy charyzmatycznej. W Brazylii. Mais de, eu visitei mais de 300, 350 cidades do Ja Brasil. odwiedziłem 300-350 miast w Brazylii. Até na Amazonas foi. Nawet tam w Amazonce. Até no sul do Brasil. Tam nawet na południu Em Brazylii. meio da pobreza, Pośrodku ubóstwa. né, dos macacos. Małp. É isso mesmo. Mas Właśnie você tak. deve ver Ale ty powinieneś a zobaczyć dificuldade. tę trudność. Naquele tempo éramos da renovação carismática 6 milhões de pessoas. W tamtym czasie w odnowie charyzmatycznej było 6 000 osób. Quantas dificuldades Ile trudności, para poder unir a renovação carismática. aby móc zjednoczyć odnowę charyzmatyczną. Imaginai que Wyobraźcie sobie, że uma vez jeden raz eu, assistente nacional da renovação carismática, ja jako asystent kościelny odnowy charyzmatycznej me convidaram a ir num grupo de oração zaproszono mnie, by pójść na grupę modlitewną, para poder falar sobre os carismas. aby móc mówić o charyzmatach. E me aproximou I podszedł do mnie o coordenador koordynator, dizendo: mówiąc: Você, padre, ty, ojcze, fez o curso zrobiłeś kurs Andrzej da renovação carismática? z odnowy charyzmatycznej. Não, eu creio que seja mais ou menos igual aquilo que também vocês levam para frente, alguns de vocês, Ja né? myślę, że to jest mniej więcej tak samo, co wy jakby niesiecie do przodu. Que é muito, Niektórzy z was que é muito bonito, prowadzicie, to jest bardzo piękne, é muito concreto, bardzo é konkretne, muito evangélico. bardzo Ma ewangeliczne. imaginai, eu, insomma, tenho 6 anos de teologia Ale wyobraź sobie, ja mam 6 lat e teologii, 2 anos de licença em liturgia. 2 lata potem jeszcze w liturgii. Insomma, pouquinho entendo, pouquinho as coisas assim. Troszkę rozumiem rzeczy. E este coordenador, I ten koordynator, eu, assistente nacional da renovação ja jako carismática, asystent kościelny odnowy charyzmatycznej, não me queria fazer pregar on nie chciał dać mi głosić, porque não fiz o curso André, Santo André. ponieważ nie zrobiłem tego kursu świętego Andrzeja. Até que ponto chegamos? Do jakiego punktu dochodzimy? Lento na inteligência, Powolni Não. w inteligencji, de nierozumni, pouca, tardo a entender as coisas. leniwi w rozumieniu rzeczy. Então, nós devemos ter muito cuidado nesta realidade. Więc musimy bardzo uważać na tę rzeczywistość. O que acontece? I co się dzieje? Que a um certo ponto, Że w pewnym momencie, aqui chegamos i tutaj dochodzimy no centro, no eixo do centrum da verdade, da belíssima Prawdy. nossa vida em Jesus Cristo. naszego pięknego życia w Jezusie Chrystusie. Então, o que acontece? Więc co się dzieje? Jesus Jezus diz assim, mówi tak, não era necessário nie było konieczne, que o Cristo czy sofresse nie było konieczne, żeby Chrystus tudo cierpiał, isso para wycierpiał to entrar na wszystko, glória. żeby wejść do chwały. E no versículo 27 I w wersecie 27 diz, mówi, começando ten werset mówi, por Moisés zaczynając od e Mojżesza passando pelos i profetas, przez wszystkich proroków, explicou wyjaśniał as im Escrituras pisma, que se referiam a ele, które Jesus. odnosiły się do Niego, do Jezusa. Porém, se você olha os últimos versículos, Jeśli jednak ty zobaczysz te ostatnie wersety, quando os apóstolos dizem, não nos ardia o coração quando ele falava, czy nie rozpalało się w nas serce, gdy On mówił? significa que ainda, falando Jesus, não tinha entendido completamente tudo. To oznacza, że kiedy Jezus mówił, oni jeszcze nie rozumieli wszystkiego. Oh, este é particular I importantíssimo. to jest ważny szczegół. Como vocês veem, estamos crescendo, não? Jak wy widzicie, my Espero, wzrastamy, mam espero que nadzieję. estamos crescendo na compreensão. Mam nadzieję, że wzrastamy w tym zrozumieniu. Qual é o particular? Jaki jest ten szczegół? O particular é que Jesus caminha com To, eles. że Jezus, On idzie z nimi. O caminhar na palavra de Deus To
pójście, kroczenie w Słowie dice Bożym una comprensione sempre mais alta mówi o tym zrozumieniu coraz wyższym das coisas de Deus Pai. tych rzeczy Boga Ojca. Non è che noi entendemos tudo To improvvisamente. nie jest tak, że my natychmiast rozumiemy Então wszystko. você que foi tocado per un incontro con a nova evangelização Więc ty, który zostałeś dotknięty na rekolekcjach nowej ewangelizacji, ou com um movimento não sei qual é, albo na rekolekcjach jakiegoś e ruchu, você se converte, ty się nawracasz, não, fica triste, fica machucado, jesteś smutny, jesteś é poraniony. normal. To jest normalne. Não fique chateado. Nie załamuj się. Não, não é assim. To nie jest Jesus vai caminhando contigo. tak. Jezus będzie kroczył z E no tobą. começo você arde o coração, mas não entende tudo. I na początku ty otwierasz serce, ale nie rozumiesz wszystkiego. Né? Porque Deus deve te libertar de toda aquela coisa que te colocara na cabeça, Ponieważ Bóg, On musi cię uwolnić z tego wszystkiego, co ci włożono do no? głowy. Coisas burocráticas, Tych leis. rzeczy biurokratycznych, prawa. Se você faz isso, vai no paraíso. Jeśli ty zrobisz to pójdziesz do Se raju. você não faz assim, vai no Jeśli tak nie inferno. zrobisz, to pójdziesz E, do você, piekła. e provavelmente muito de vocês, I prawdopodobnie wielu z was, escutando estas coisas, słuchając tych rzeczy, saíram da igreja. wy wyszliście z kościoła. Quantos amigos de odeszliście. vocês Ilu waszych przyjaciół saíram da igreja nestes últimos 10 anos? odeszło z kościoła w ciągu tych ostatnich 10 E lat? prefere a droga, sexo, I wolą narkotyki, seks, a internet, Internet, YouTube, não? YouTube'a. O internet, tá bom. Por quê? Acontece que desaparecem da igreja. Dlaczego dzieje się to, że oni znikają z kościoła? Porque o nosso rosto é triste. Ponieważ nasze twarze są Papa smutne. Francisco sempre diz: Papież Franciszek o zawsze mówi, católico não é uma pessoa com a cara feia. że katolik to nie jest osoba z brzydką, ze smutną Devemos twarzą. mostrar a alegria de ser de Jesus Bo Cristo, powinniśmy pokazywać tę radość bycia Jezusa de Chrystusa, ser da igreja, należenia do da do kościoła, diocese de qual você faz parte. do diecezji, której ty stanowisz część. Devemos compreender isso. Powinniśmy to Mas zrozumieć, Deus vai formando. ale Bóg będzie formował. Não? E então nós devemos entender que vamos caminhando com Jesus. Więc my musimy zrozumieć, że będziemy kroczyć z Jezusem. Nós devemos querer sempre como meta a unidade com Jesus entre nós. My zawsze jako ten ostateczny cel powinniśmy mieć jedność Jezusa między nami, z nami, Para ser libertos abyśmy byli uwolnieni daqui, tutaj, da intelecto, w intelekcie, da inteligência, inteligencji, do período crítico z tego okresu krytycznego e do vazio do nosso i z coração. tej pustki naszego serca. Não, porque o nosso coração deve se alegrar. Ponieważ nasze serce powinno się radować. Não, nós devemos entender My powinniśmy que zrozumieć, devemos ser libertos de tudo aquilo que nos amarra. że powinniśmy być uwolnieni z tego wszystkiego, co nas Não, wiąże. é que muitas vezes Co wiele razy a igreja, para se defender, se armou com regras, Kościół, aby chronić się, on uzbroił się w zasady, w reguły, para poder seguir Jesus Cristo. aby móc podążać za Jezusem Chrystusem. As leis, Prawa, as regras reguły, zasady devem existir, powinny istnieć, porque senão acontece caos. ponieważ jeśli nie, to wydarzy się chaos. Então a lei te ajuda a entender o que é o pecado, I prawo pomaga ci zrozumieć, mas czym jest devemos grzech, ter cuidado ale powinniśmy que uważać, Jesus sempre foi contra os fariseus e os escribas, że Jezus zawsze był przeciwny faryzeuszom, que pensam que poder entrar em Deus significa seguir as 600 e passas leis. którzy myślą, że aby móc wejść w Boga, trzeba podążać za tymi ponad 600 prawami. Então nós devemos nos libertar da tristeza, Więc my powinniśmy uwalniać się ze smutku permitir que o coração seja i alegre, pozwolić, aby serce się radowało, abrir o ouvido otworzyć uszy à palavra de Deus e aos outros movimentos e amigos. na Słowo Boże i na inne ruchy, na przyjaciół. É tão lindo To jest tak piękne. poder pegar de vários movimentos Móc czerpać z wielu ruchów e depois poder ajudar-nos. i później móc pomagać. Nós temos encontro No, mamy takie spotkania, para os jovens, rekolekcje dla młodych, Talita com missão, Talita com só, rekolekcje Talita Kum. que são 3 dias
praticamente de querigma, I to są 3 dni kerygmatu, onde no finalzinho se faz a efusão do Espírito Santo. gdzie na koniec też przeżywa się to wylanie Ducha Świętego. Ma eu indo para pregar em várias partes do mundo, Ale ja jeżdżąc wygłosić w wielu miejscach na świecie, não me importa que somos eu e Padre Henrique que inventamos esta coisa, to nie jest ważne, że ja czy ojciec Enrique wymyśliliśmy to, mas dizemos a todos que quer ale mówimy do como wszystkich, se realiza este Talitacum. wszystkim tym, którzy chcą, Porque pragną, vemos, opowiadamy o tym, jak realizuje się, przeprowadza te rekolekcje. porque vemos que muitos jovens Ponieważ widzimy, że se wiele młodych convertem, osób się nawraca encontram o Espírito i Santo, spotyka Ducha Świętego, ama Jesus Cristo, kocha Jezusa e ama Chrystusa a igreja, i kocha Kościół ama Nossa Senhora i kocha Matkę Bożą e a Eucaristia. i Eucharystię. Isso. Então, libertar-nos destas divisões. Więc uwolnić się z tych podziałów, Estar sempre aberto być zawsze otwartym, aqui com o ouvido. tutaj uszy. Senão nos tornamos surdos. Jeśli nie, to stajemy się głusi. E os legiões de demônios fazem de tudo para nos dividir. I legiony demonów robią wszystko, żeby nas dzielić. E abertos a este caminho. I otwarci na tę drogę. Bom, então vamos para frente um pouquinho, Więc né? jeszcze idziemy do przodu troszkę. Espero de não cansar todos Ja vocês, mam né? nadzieję, że nie męczę was wszystkich. Estou cansando, olha, tudo. Męczę wszystkich, Ole? Nie. Né? Espero, né? Mam nadzieję. Bom, se vocês estão dormindo, durmam tranquilamente, Ale não? jeśli śpicie, to śpicie spokojnie. Depois com calma vai escutando, I potem ze façam spokojem outra, dormem outro pouquinho, posłuchajcie, jeszcze trochę se pośpicie, acorda. się obudzicie. Tá bom, seja livre, aleluia, Bądźcie aleluia. Então, vamos ver um outro elemento Więc importante. zobaczymy jeszcze ważny element. Não importante, mas importantissimo. Nie tylko ważny, ale bardzo ważny. Olha no versículo 26. Zobaczcie werset 26. Diz assim: On mówi tak. não era necessário Czy to nie było konieczne? que o Cristo sofresse Czy Chrystus nie musiał tego cierpieć, tudo isso para entrar na sua glória? by wejść do swojej chwały? Esta coisa, Ta rzecz Lucas Łukasz está dizendo On mówi às comunidades dele. do swoich wspólnot. Esta coisa, To tutaj Jesus está dizendo para nós, Jezus mówi do nas, para poder aby móc passar przejść em Jesus Cristo glorioso, do Jezusa Chrystusa chwalebnego. devemos nos aceitar Powinniśmy zaakceptować nos się, sofrimentos, zaakceptować w cierpieniu, na morte. w śmierci. É simpático, sabe? To jest Mesmo sympatyczne. nestes dias, Wiecie, w estávamos tych dniach voltando eu estava voltando com 4 missionários ja wracałem z misjonarzami, de vida z misjonarzami e wspólnoty życia comecei a falar do fato que devemos morrer e sofrer. i zacząłem mówić o tym fakcie, że powinniśmy umrzeć, cierpieć. E os missionários, E missionários. rindo, falaram para mim: Oni śmiejąc się mówili do mnie, Oh, Padre Antonello, ojcze Antonello, você fala sempre de morte. ty zawsze mówisz o śmierci. Morte, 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 Śmierć, śmierć, morte, morte. śmierć. Fale de vez em quando da ressurreição, né? Powiedz czasami o zmartwychwstaniu, Mas é que é difícil entender este ale particular. to trudno jest zrozumieć ten Qual szczegół. é o particular? Jaki jest ten Que szczegół? eu, Że ja, para poder aby móc viver żyć o amor trinitário, miłością Trójcy, eu preciso ja potrzebuję, morrer em mim mesmo, muszę umrzeć w sobie aceitando samym, meus limites, zaakceptować się w swoich ograniczeniach, mas me esquecendo de mim mesmo, zapominając o sobie samym, amar kochać, os limites dos outros. kochać te ograniczenia, Morrer no limity outro. innych, umierać dla innych. Esta é a única coisa que Jesus ensinou para poder entrar na ressurreição. I to jest ta jedna rzecz, której Jezus nauczył, by móc wejść w zmartwychwstanie. Para poder viver a vida de Jesus ressuscitado. By móc życiem Jezusa zmartwychwstałego. E olha que Jesus é consciente disso, I zobacz, Jezus jest tego świadomy. porque Jesus falou algumas vezes, Ponieważ Jezus powiedział, quem sabe quantas vezes, kilka razy, kto Falou. wie ile razy, falou aos seus apóstolos: powiedział do swoich apostołów, o Filho de Deus, Syn o Boży, Filho do Homem, Syn Człowieczy, deverá morrer, On musi deverá umrzeć. ser lapidado, on musi być uwięziony, traído, zdradzony, machucado, poraniony, caluniado, obrażony, julgado, osądzony. né?
e o terceiro dia ressusciterà. I on trzeciego dnia E a zmartwychwstanie. palavra de Deus dice I Słowo Boże che mówi, chegou um momento że przyszedł moment, quando Jesus com os apóstolos estavam chegando em gdy Jerusalém, Jezus z apostołami, oni przychodzili, dochodzili do che Jeruzalem. a palavra de Deus dice assim: I Słowo Boże mówi tak, os apóstolos apostołowie, preferiram oni woleli non acrescentar nada, nie dodawać nic, non perguntar nada, nie pytać już o nic, perché non intendia nada. ponieważ oni nie E era rozumieli. melhor non escutar estas coisas. I było lepiej nie słuchać o tych rzeczach. Está entendendo? Rozumiesz? Meu irmão e minha irmã, Mój brat i moja siostra, não tem jeito. nie ma innego sposobu. Nós vivemos experiências My belíssimas. przeżywamy piękne doświadczenia. Eu experimentei curas físicas nos meus 30 anos de vida Ja carismática. doświadczałem uzdrowień fizycznych w ciągu tych moich 30 lat życia charyzmatycznego. Eu experimentei cura de depressão, Ja doświadczałem uzdrowień z depresji. cegos que eram curados, Niewidomi, którzy byli uzdrowieni. pessoas que eram surdas, Osoby, które były głuche. mas não tem jeito. Ale nie ma innego sposobu. Foi sempre caluniado, sofrido, perseguido. Zawsze byłem cierpiący i prześladowany. Pergunta a Dom Arthur Spytajcie księdza se Artura, além dos sofrimentos físicos, czy poza cierpieniami fizycznymi, ele não está sendo perseguido por várias pessoas, czy on nie jest prześladowany przez wiele osób, até padres, nawet przez kapłanów. e assim por adiante. Entende? Não tem jeito. Nie ma innego sposobu. Jesus diz, Jezus mas mówi, vocês não entendem ale wy nie que para rozumiecie, poder chegar nella gloria, że aby móc dotrzeć do chwały, o Messias, o Mesjasz, Filho do Homem, Syn Człowieczy, devia sofrer, on powinien cierpieć, ser perseguido. być prześladowany. É uma passagem infelizmente normal. To jest normalne. Seja porque legiões se colocam contra de nós, Czy to dlatego, że legiony stają mas przeciwko porque nam, a causa deste período de filosofia, ale też z powodu tego okresu filozofii, onde tudo deve ser raciocinado, gdzie wszystko musi być On- poddane rozumowi, onde nestes 500 anos gdzie w ciągu tych 500 lat prevaleceu somente o individualismo. przezwyciężał tylko indywidualizm. Hegel que diz, eu conto, pronto e acabou. Hegel, który mówi, tylko ja się liczę, koniec, skończyło Está się. entendendo? Emmanuel Kant que diz, I Kant, który mówi, eu não acredito, acredito somente em mim mesmo. eu não acredito. Eu não acredito nos outros, Ja nie acredito wierzę em w mim mesmo. innych, wierzę tylko w siebie samego. Marx que diz, Marx, który mówi, os muçulmanos fanáticos que dizem, muzułmani, fanatycy, którzy mówią, para poder resolver as coisas precisa matar todos aqueles que são contra nós. aby móc rozwiązać rzeczy, trzeba zabić tych wszystkich, którzy są przeciwko nam. E este é o marxismo. I to jest marksizm. Né? Então, lá precisa ter grande cuidado, Więc tutaj trzeba mieć wielką porque uwagę. nós não, a causa desta nossa DNA de individualismo, Ponieważ my z powodu tego DNA, indywidualizmu, onde conta somente o meu eu, gdzie liczy się tylko moje ja, deste meu euísmo, mój euísmo, né? Não tem jeito. nie ma innego sposobu. Nós temos o DNA, Mamy DNA, o fato que eu sinto que, mamy w DNA fakt, że ja czuję, że para eu viver, abym ja żył, para eu estar tranquilo, abym ja mógł być spokojny, devo matar você. ja muszę zabić Ciebie. Tempo atrás escutei teólogo muito Jakiś interessante czas temu ja usłyszałem teologa, to było bardzo ciekawe. que dizia assim: I on mówił tak, nós não devemos esquecer my nie powinniśmy zapomnieć, que nós somos como no tempo de Caíno e Abel. że my jesteśmy tak jak w czasie Kaina i Abla. 50% 50% querem a morte de Abel, chce śmierci Abla, 50% 50% morrem a causa de Caíno. umiera z powodu Kaina. Não, não tem jeito. Nie ma innego sposobu. Então, nós, para poder Więc my, entrar aby móc nesta glória de wejść w Deus, tę chwałę Boga, para poder entender tudo, aby móc zrozumieć wszystko, devemos compreender powinniśmy zrozumieć, que devemos entrar nesta passagem da cruz. że musimy wejść w to przejście przez krzyż. Esta terra que foi gravada com a cruz, com a madeira de Cristo,
pode me ziemia, elevar até o céu. która została naznaczona przez krzyż Chrystusa, może mnie prowadzić do nieba. O que significa isso I co to oznacza? concretamente entre nós? Konkretnie między nami. Infelizmente precisa que seja realista, não? Niestety trzeba być realistą. Não tem jeito. Nie ma innego sposobu. Não tem jeito. Nie ma innego sposobu. Como é que é? Ninguém, né? Puxou. Nie ma innego Nie ma innego nego sposobu. Não tem jeito. Nie ma innego sposobu. Eu Ja tenho medo de você. boję się ciebie. Tenho medo que você me roube Boję się, że ty mnie okradniesz. de ser eu primeiro. Z tego bycia, że ja był pierwszy. Este é o pulo de qualidade que Jesus está pedindo para nós. I tutaj jest ten skok jakości, o który Jezus nas prosi. E Jesus, e Lucas diz, I Łukasz mówi, não nos ardia o coração no peito. czy nie rozpalało się w nas serce, Quando falava destas coisas, kiedy On mówił o tych rzeczach? não sei se estou me Ja explicando. nie wiem, czy ja to tłumaczę. Meus queridos e minhas queridas, Ale moi kochani, por moje kochane, favor, proszę, não vivam como tantas seitas da América Latina, nie żyjcie tak jak tyle sekt w Ameryce que Łacińskiej, vivem somente de se você me dá 100 reais, você pode estar tranquilo que Jesus te faz rico. którzy żyją tak, że jeśli ty mi dasz 100 reali, możesz być spokojny, bo Jezus uczyni cię bogatym. Se chama teologia da prosperidade, To się nazywa teologia postępu. que se tornam ricos só aqueles pastores safados, aqueles pastores delinquentes I stają que się roubam bogaci aos tylko ci pobres. pastorowie, którzy okradają ubogich. E não perdo tempo a contar tantos fatos que lá no Brasil, muitos brasileiros me contam que venderam tudo e I que nie ficaram. tracę czasu, żeby opowiadać tyle rzeczy, gdzie w Brazylii opowiadano mi, gdzie ludzie sprzedali wszystko. A causa desta teologia da Z prosperidade, powodu ficaram tej sem nada. teologii postępu i oni zostali bez niczego. Quem se enriquece são estes I kto pastores, się wzbogaca, to są tylko ci pastorowie. que não são pastores, mas são lobos, né? I to nie są pastorowie, ale to są wilki. Não todos os protestantes são assim, Ale tá? nie wszyscy protestanci są tacy. Nós no Brasil trabalhamos muito com muitos evangélicos, A my w Brazylii pracujemy wiele z ewangelikami, porque queremos a unidade ponieważ pragniemy jedności na diversidade, w tej różnorodności. né? E eles têm tantos valores. I oni mają wiele wartości. Então, qual é o passo que nós Więc devemos jaki fazer? jest krok, który powinniśmy zrobić? Compreender, não ser pessoas que se machucam, Zrozumieć, że masoquistas. nie są to nie osoby, które się ranią, masochiści. Nie, não é isso. To nie jest tak. Mas compreender que Ale zrozumieć, że para poder eu entender você, abym ja mógł zrozumieć Ciebie, devo morrer em mim ja mesmo powinienem umrzeć w sobie samym, para te escutar, aby Cię wysłuchać, para descobrir em aby você móc odkryć w Tobie as maravilhas wspaniałości, que você tem, które Ty masz, do teu carisma, Twojego charyzmatu, das graças que Jesus realizou em você. łask, które Jezus realizował w Tobie. Mas para poder fazer isso, Aby móc to uczynić, devo me esquecer de mim mesmo ja muszę zapomnieć o sobie samym, para amar você. aby kochać Ciebie. Esta não é palavra de Padre Antonello. I to nie jest słowo Ojca Antonello. Esta é teologia pura, To jest czysta teologia. teologia trinitária pura. Teologia Trójcy czysta. A teologia diz assim em von Baldassar. A teologia diz assim em teólogo chamado von Baldassar. Teologia mówi tak, teolog, który nazywa się von Baldassar. Deus Pai, Bóg Ojciec ele morre em si mesmo umiera w sobie samym, para se esquecer deles aby mesmo zapomnieć o sobie samym e ama, se esquecendo dele, i kocha, zapominając o sobie, o Filho. Syna. Que ele gera o Filho, I On zradza Syna. né? E o Filho I Syn, morre em si On mesmo, umiera w sobie, se esquece dele sobie samym, mesmo zapomina para o sobie poder samym. fazer aby móc uczynić, a vontade do Pai. aby móc spełnić wolę Ojca. Este relacionamento I ta relacja de amor, miłości, que lava os pés do outro, gdzie jeden obmywa stopy drugiego, acontece o amor do Espírito i Santo. tam, gdzie jest ta miłość Ducha Świętego. Pensa um pouquinho.
Pomyślcie trochę no sepulcro. w grobie. Os meus missionários sempre riem de mim quando eu falo do sepulcro. Misjonarze zawsze się śmieją, kiedy ja mówię o Até grobie. Marcos agora está rindo de mim. Nawet teraz Markus tutaj Porque śmieje się ze mnie, ele agora pensou dentro ponieważ ele on teraz mesmo, pomyślał wewnątrz junto siebie, con Ola. razem z È Olą. evidente che padre Antonello teria falado disso. To było jasne, że ojciec Antonello o tym powie. Ma è isso, queridos, não tem jeito. Ale tak, kochani, Senão legiões vêm para nos matar. jeśli nie, to legiony przyjdą, aby nas No zabić. sepulcro o que acontece? W grobie co się dzieje? Acontece a coisa mais forte Dzieje się coś que najsilniejszego, aconteceu na terra. co wydarzyło się na ziemi. Porque na cruz, Ponieważ na krzyżu Jesus se sentiu abandonado Jezus pelo Pai. poczuł się opuszczony przez Ojca. Ele entregou a mãe para João. On oddał matkę Janowi. Ele, ainda vivo, On jeszcze żywy via a mãe. widział matkę. Não, via a mãe. Widział matkę Embora ele tinha entregado a mãe i on oddał matkę para João. Janowi. Ele não sentia o Pai. On nie odczuwał Ojca. Deus meu, por que me abandonaste? Mój Boże, czemuś mnie Ma opuścił. você transfere a sua ideia no sepulcro. Ale przekształć teraz to w grobie. Não? Os médicos estudosos dizem Teraz que spójrzmy, co było w grobie. no Santo Sudário, Medycy, uczeni, oni mówią, że w o świętym corpo, grobie, segundo o Santo Sudário, o corpo deste morto i tam ciało tego martwego, ficou 20 horas assim, tak było 20 godzin, frio. zimne. E depois não se sabe porque aconteceu potem? uma explosão. Nie wiadomo dlaczego, tam wydarzyła się eksplozja. Olha que lindo que é esta coisa ser mesmo. Eu creio. Zobaczcie, jakie to jest piękne, jeśli tak rzeczywiście było. Ja wierzę. Jesus, Jezus, para poder viver a nossa vida, aby móc przeżyć nasze życie, até aceitou nawet de zaakceptował, poder ficar 20 horas to by móc być przez 20 godzin com o corpo frio. z zimnym ciałem. O Pai aceitou isso, Ojciec to o zaakceptował, Espírito Santo aceitou isso. Duch Święty to zaakceptował. Praticamente aquela divisão violenta Praktycznie ten rozdział pod względem przemocy que aconteceu com o pecado de Adão e Eva wydarzył się przez grzech Adama i Ewy, e que realizou a morte, który zrealizował a śmierć. Trindade Trójca, quis viver która intensamente chciała przeżyć intensywnie, porque ama a humanidade ponieważ kocha ludzkość. neste momento da W morte tym momencie śmierci, que o filho vive. który syn przeżywa. Bruno Forte, Bruno Forte, o teólogo Bruno Forte, teolog italiano lá, włoski, diz que também o Pai morre. mówi, że także Ojciec E umiera. também o Espírito Santo é lá que não pode realizar. I także Duch Święty, on tam nie może realizować. Mas o amor deles na dor Ale ich é miłość w tão bólu forte jest tak silna, que na Trindade że w Trójcy o amor, miłość, a dor ten ból, se torna sempre amor. ból staje się zawsze Então nós miłością. nesta terra Więc my na tej ziemi vimos a cruz e o sepulcro. widzimy krzyż i grób. Mas na verdade, do outro lado da medalha, Ale tak naprawdę z drugiej strony esta medalu dor ten ból está se transformando przemienia się eternamente odwiecznie w miłość. Então nós, Więc como my, é que podemos nos amar jak my możemy się kochać verdadeiramente? prawdziwie, Morrendo no outro, umierając w drugim, aceitando os limites da outra comunidade, akceptując ograniczenia, limity innej do wspólnoty, outro movimento, innego ruchu, da pastoral, duszpasterstwa, daquele padre, danego kapłana, daqueles bispos. biskupów. Então, eu tenho 70 anos, né? Ja mam 70 lat, Então, me permite de poder falar pouquinho więc to pozwala mi mówić desta troszkę realidade. o tej rzeczywistości. A igreja deve morrer, Kościół powinien deve umrzeć, passar este período crítico przejść przez ten krytyczny para okres, finalmente, aby w końcu nos seminários, w seminariach, nas w pastorais, duszpasterstwach, nos movimentos, w ruchach, nas congregações, zgromadzeniach, voltar o amor aby trinitário. wróciła miłość Trójcy. Se amar entre os padres, entre os leigos, entre os padres, Kochać się, entre miłować się między bispos, entre os kapłanami, irmãos. Biskupami, siostrami, Não cada vivendo por conta a dele. nie każdy żyjąc na swoją, Nós devemos procurar o amor.
na swoją stronę. My powinniśmy szukać E por miłości. isso I dlatego que a nova evangelização nowa ewangelizacja é chamada jest powołana, para morrer nesta aby situação, móc umierać w takiej sytuacji, é amando, kochając, lavar os pés obmywając stopy de quem nos critica, tych, którzy nas nos krytykują carismas, w no charyzmatach, canto em língua, w śpiewie języka, nos dons do Espírito w Santo, darach Ducha Świętego, nas organizações que não dão sentido a nada, w organizacjach, które nie dają sensu, para poder amar, aby móc kochać, para mostrar o amor do Espírito Santo. aby móc pokazywać miłość Ducha E Świętego. devemos nos unir entre nós. I powinniśmy się jednoczyć między nami. Não sei se você se lembra, Ja nie wiem, czy pamiętacie, né, que mais ou menos 12 anos atrás, mniej więcej 12 lat temu eu estava pregando ja głosiłem. e a um certo punto, durante um momento de canto em I língua, w pewnym momencie, w czasie śpiewu w językach, veio uma profecia. przyszło takie Né? proroctwo. Estava numa igreja, me parece de Varsóvia ou Cracóvia, não me lembro Ja onde. byłem w kościele, wydaje mi się, że w Warszawie albo w Krakowie. Qual era a I profecia? jakie było to A proroctwo? profecia era esta, que Proroctwo eu było takie. via um arco-íris Ja widziałam tęczę, que unia która jednoczyła, a Itália, łączyła Włochy, in San Giovanni Rotondo, San Giovanni Rotondo, in Padre Pio. od Ojca Pio. Este arco-íris se unia I ta tęcza łączyła się aqui na Polônia, tutaj z Polską, in Santa Giustina, z sanktuarium Świętej Faustyny, que falava da misericórdia. która mówi o miłosierdziu. E estas duas I realidades, te dwie rzeczywistości, sofrendo muito, bardzo cierpiąc, pensa todos estes filmes da pedofilia, pomyślcie o tych wszystkich przypadkach assim pedofilii por adiante, i tak dalej, não? E sofrendo muito, cierpiąc bardzo, teria vindo fora o sentido de Deus. z zewnątrz przychodził ten sens Boga. Ezet, Ramin, que em hebraico significa To z hebrajskiego oznacza misericórdia. miłosierdzie. Amar-nos através da misericórdia. Kochać się, miłować poprzez miłosierdzie. É maravilhoso. I to jest wspaniałe. Então devemos nos unir forte. Więc powinniśmy się Não jednoczyć devemos, silniej. não devemos dizer não vale a pena, Nie możemy mówić nie porque warto, tantos nos criticam, ponieważ tylu nas nos krytykuje, perseguem. nas Mas prześladuje. deixa lá, não se preocupem. Zostawcie to, nie przejmujcie Manifesta, się. manifesta a glória de Deus. Objawiajcie chwałę Boga. Não nos ardia os corações quando Jesus nos falava. Czy nie rozpalało się w nas serce, kiedy Jezus mówił? Isso é aquilo que mais vale a pena viver. To jest to, co jest najbardziej Então warte, eu by tym digo żyć. para Więc vocês, ja mówię do was, coragem. odwagi. Como Jesus, quando entrou dentro da barca, estava a tempestade na lagoa. Tak samo jak Jezus wszedł do łodzi i była burza. Ele diz: coragem, não tenhais medo. On mówi, odwagi, nie bójcie się. Eu estou com vocês. Ja jestem z wami. Eu estou com vocês. Ja jestem z wami. Nós devemos ter a My certeza powinniśmy mieć que se pewność, nós amamos, że jeśli my se kochamy, nós vivemos o sofrimento serenamente, że jeśli my przeżywamy cierpienie ze se spokojem, nós não julgamos, jeśli nie osądzamy, porque é somente Jesus que pode julgar. ponieważ tylko Jezus może E osądzać. Jesus julga na misericórdia. Jezus osądza w Nós miłosierdziu. não somos capazes de julgar na My nie misericórdia. jesteśmy w stanie osądzać w miłosierdziu. Nós julgamos destruindo o outro. My osądzamy, niszcząc drugiego. Então é melhor ficar calados, Więc lepiej umilknąć, viver o silêncio, przeżywać ciszę, viver a morte do Espírito, przeżywać śmierć w duchu, para poder nos unir entre aby nós, móc jednoczyć się między nami, aceitando os limites dos outros, akceptując limity drugich, agradecendo dziękując por os limites do outro, za te limity ograniczenia e innych não osób. querer se substituir de outro movimento, de outra realidade. Nie chcieć być nie chcieć zastępować innej rzeczywistości, ruchu. Nada disso. Nic z tego. Aquilo que devemos fazer To, co powinniśmy é robić, nos unir. to jednoczyć się. Então diz o versículo 26. Więc werset 26 Não mówi, era necessário
Czyż tudo to isso nie było konieczne to wszystko, para entrar na sua na gloria, aby Chrystus wszedł do chwały? e começando por Moisés e passando por todos os I profetas, zaczynając od Mojżesza i przechodząc przez wszystkich proroków, explicou-lhes wyjaśnił im, em todas as escrituras co we wszystkich pismach as passagens que se referiam a ele. odnosiło się do Niego. Que Jesus neste momento Niech Jezus w tym momencie não possa nos dar esta graça. da nam tę łaskę, Antes de continuar, zanim będziemy não, kontynuować. que cada de nós se una nos corações. Niech każdy z nas zjednoczy się w serce, Que Jesus possa explicar para nós tudo aby Jezus isso. mógł wytłumaczyć nam to wszystko, Mas que não seja Padre Antonello, ale aby to nie był Ojciec Antonello outras pessoas czy inne osoby, a explicar estas coisas, żebyśmy to nie my tłumaczyli te rzeczy, mas seja a unidade do Espírito Santo ale aby to była jedność Ducha Świętego, que temos entre nós, którą mamy między sobą, que nos abre as Escrituras, która otwiera nas na que Pisma, nos faz entender która niech sprawi, que abyśmy a zrozumieli, Igreja że Kościół é uma Igreja unida, to jest Kościół é uma zjednoczony, Igreja to amada jest Kościół kochany por Jesus. przez Jezusa. É uma igreja feita de cristãos que erram, To jest Kościół stworzony z chrześcijan, którzy błądzą, mas que também ale którzy także vivem żyją santos, święci, alegres. radośni. Nós te pedimos, Senhor Jesus, My prosimy Cię, Panie Jezu, dai-nos esta graça. daj nam tę łaskę. Derrama o Teu Espírito Santo Wylej swojego Ducha Świętego sobre cada de na nós każdego z nas, que agora estamos escutando. którzy teraz słuchamy. Eu te peço, I ja proszę Cię, Espírito de Deus, Duchu Boży, que não sejam minhas aby palavras, to nie były moje słowa, que somente cansam, które tylko porque męczą, as minhas palavras não dizem nada. ponieważ moje słowa nie mówią Mas nic, você, Espírito ale Ty, Santo, Duchu Święty, desce sobre todos nós, stąp na nas wszystkich, para poder nós entender abyśmy my estas zrozumieli grandes te verdades wielkie prawdy, que você diz através da Tua które Ty palavra. mówisz poprzez swoje słowo. Te pedimos, Prosimy, Senhor Jesus, Prosimy Cię, Panie que Jezu, se realize aby realizowało się não, aquilo que você falou para to, co nós. powiedziałeś do nas. Eu soprarei sobre vocês Ja tchnę na Was e vocês receberão o i Wy Espírito Santo. otrzymacie Ducha Świętego. Eu soprarei sobre vocês Ja tchnę na Was e vocês receberão o Espírito i Santo, Wy otrzymacie Ducha que Świętego, vos falará a verdade toda inteira. który powie Wam całą prawdę. Sim, Senhor Jesus. Tak, Panie Jezu, Sopra sobre nós o Teu Santo tchnij na nas Espírito, swojego Ducha porque Świętego, possamos realmente abyśmy mogli rzeczywiście seguir podążać Jesus za Jezusem completamente. całkowicie. Olha, sem perceber, Zobaczcie, bez zauważenia, faltaram 3 minutos. brakuje 3 Eu minuty. não sabia, me comunicou agora Marcos. Ja nie wiedziałam, że już tyle tylko zostało, teraz mi Markus powiedział. Então eu quero terminar estes 3 Więc minutos. ja chcę zakończyć te 3 minuty. E se vocês puderem, ficam de pé, Jeśli możecie, to wstańcie. cantem línguas. Śpiewajcie w językach. Quem não recebeu ainda o dom do carisma de cantar em língua, Jeśli ktoś jeszcze nie otrzymał tego daru śpiewu w językach, cantam comigo śpiewaj razem ze mną. as palavras de Jesus. Słowa Jezusa. Quando ele dizia, em verdade eu vos digo. Kiedy On mówił, zaprawdę powiadam wam. Que em aramaico se diz amém, amém, amém. I w aramejskim mówi się amen, amen. Então, como eu vou cantar amém, amém, Więc kiedy ja będę śpiewał quem não amen, recebeu o dom amen de língua, w języku aramejskim, więc ten, kto nie otrzymał cante comigo, amém, tego amém, daru w amém. językach, niech śpiewa razem ze mną E amen, amen. Ola I Ola vai ler przeczyta em po polonês polsku todo o trecho, cały ten fragment, pedindo a Jesus prosząc Jezusa, que Ele mesmo aby On sam vos ilumine. was oświecał. E peço a Dom Arthur I proszę księdza Artura, se pudesse ele sublinhar este momento czy on może podkreślić ten moment durante uma missa, w ciągu que mszy świętej, os apóstolos że apostołowie o reconheceram go rozpoznali na fracção do pão. w dzieleniu chlebem. Dom Arthur, eu te pediria isso. Księże Arturze, ja Cię o to proszę, Não explica a força da Eucaristia. wytłumacz tą moc Eucharystii. No momento que Jesus se torna corpo e sangue de W Cristo, momencie, kiedy Jezus staje się obecny w ciele i krwi, aquela pão e aquele vinho, ten chleb, to wino, todos nós wszyscy my, nos encontraremos my spotykamy się e intuiremos i będziemy wiedzieć,
che estamos no céu. że jesteśmy w niebie. No capítulo 22 da Apocalipse. I rozdział 22 Apokalipsy. Todos adorando o Pai do céu. Wszyscy adorując Ojca Niebieskiego. Então, cantamos em língua, Więc cantamos śpiewajmy w amém. językach. Amen. E Ola vai concluir tudo com a leitura do I Ola trecho, zakończy wszystko lekturą tego tekstu. até o versículo 35. Aż do wersetu 35. Shindarana. Tego samego dnia 2 z nich szło do wsi zwanej Emaus, oddalonej 60 stadiów od Jeruzalem. Rozmawiali ze sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i zastanawiali się, sam Jezus przybliżył się do nich i szedł z nimi. Lecz ich oczy były jakby przyćmione i nie mogli go rozpoznać. Odezwał się do nich. Cóż to za rozmowy prowadzicie ze sobą w drodze? Przystanęli smutni. Jeden z nich, któremu na imię było Kleofas, podjął rozmowę. Jesteś chyba jednym z przebywających w Jeruzalem, który nie dowiedział się o tym, co się tam w tych dniach stało. Zapytał ich, o czym? Wtedy mu powiedzieli, o Jezusie z Nazaretu, proroku potężnym w czynie i słowie przed Bogiem i wobec całego ludu. Wyżsi kapłani i nasi przywódcy wydali na niego wyrok śmierci i ukrzyżowali go. A my mieliśmy nadzieję, że to on wyzwoli Izraela. Tymczasem upływa już 3. dzień od tego wydarzenia. Co więcej, niektóre z naszych kobiet prawiły nas w zdumienie. Gdy wczesnym rankiem poszły do grobu, nie znalazły jego ciała. Wróciły mówiąc, że widziały aniołów, którzy zapewnili, że on żyje. Niektórzy spośród nas poszli do grobu i zastali wszystko tak, jak powiedziały kobiety, ale jego nie widzieli. Wtedy on im powiedział, o nierozumni i leniwi w sercu, nie wierzycie w to wszystko, co powiedzieli prorocy? Czyż Chrystus nie musiał tego wycierpieć i wejść do swej chwały? I zaczynając od Mojżesza przez wszystkich proroków, wyjaśniał im, co odnosiło się do niego we wszystkich pismach. I zbliżyli się do wsi, do której zdążali, a on sprawiał wrażenie, że idzie dalej. Lecz oni nalegali, zostań z nami, gdyż zbliża się wieczór i dzień dobiega końca. Wszedł więc, aby pozostać z nimi. Gdy zasiedli do stołu, on wziął chleb, odmówił modlitwę uwielbienia, połamał i dawał im. Wtedy otworzyły się im oczy i rozpoznali go, lecz on stał się dla nich niewidzialny. I mówili do siebie, czy serce nie rozpalało się w nas, gdy rozmawiał z nami w drodze i wyjaśniał nam pisma? W tej samej chwili wybrali się i wrócili do Jeruzalem. Tam znaleźli zgromadzonych 11 i innych z nimi, którzy mówili, Pan prawdziwie zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Także oni opowiadali o tym, co im się przydarzyło w drodze i jak dał się im poznać przy łamaniu chleba. Então, queridos, Więc kochani, podemos ter a certeza możemy mieć pewność, que se vivemos assim, że jeśli będziemy żyli tak, fazendo o esforço, czyniąc wysiłek, acreditando na presença de Jesus no wierząc w meio de obecność nós, Jezusa w nas, nós viveremos my będziemy żyć a ressurreição zmartwychwstaniem de Jesus Jezusa. e o nosso coração exploderá I nasze serce eksploduje de alegria. z radości Paz vami, i z Duchem Twoim. abençoe-vos Deus Niech Was Todo-Poderoso, błogosławi Bóg Wszechmogący. Ojcze, Syna e Ducha Świętego. Amém. Tchau.